Baignade. Andromède, au matin, sur la plage, a donné rendez-vous à tous ceux qui veulent se baigner dans la mer fraîche et close, enceinte de lumière. L'étoile brille encore, qu'arrive la première. Rosemonde, beau sein, qui seul se dévait, il livre son corps nu, que roussit le dieu. Aux dernières lueurs de la nuit, aux prémices de l'aube qui se dresse au fond des précipices. Sabine la rejoint, tige en fleur qui jaillit, d'un flot de linge, par le vent frais assailli. Les nages d'écume éclaboussent leurs cuisses, et la première vague attache, par malice, une ceinture d'algues à ses corps, qu'embellit le reflet d'une étoile et la langueur du lit. Les astres dans le ciel grandissent et déclinent. La neige sur les monts à la fois s'illumine, des feux naissants, du jour et mourant, de la nuit. Dans le sentier bordé de genêts et de buis, Hippolyte paraît qui, tandis qu'elle avance, se déshabille et jette en figure de danse la robe et la chemise et le court pantalon. Il flotte un instant au-dessus des buissons, dans le vent, puis soudain s'accroche et fleurissent. Fleurs d'étoffe, bouquet qui, vers la donatrice, exhale des parfums de chair dans ceux du sol. Ainsi, durant le jour, tourne le tournesol vers l'astre dont il est le sujet et l'image. Hippolyte, à son tour, dans la mer plonge et nage, et l'on connaît, enfin, la présence du jour, à la blancheur du linge, au chant des basses-cours, à l'envol des oiseaux, à l'éclat des nuages, au divorce de l'eau, du ciel et du rivage. Par quel chemin va-t-elle ? Andromède, soudain, est présente et se livre à la douceur du bain. Elle nage. On peut suivre encore son sillage, entre son corps d'or et le bord de la plage. Et ce sont des envols de bras par-dessus l'eau, des battements de pieds et des éclairs de peau, des rires, des appels dans les éclaboussures, des cuisses fermant et s'ouvrant, en mesure où, parfois, la baigneuse est tendue sur le dos et se cambrant, plus souple et plus léger fardeau, un triangle mouillé, brillant et symétrique, celui d'un oiseau qui vole sur la crique. Une croupe à mes places illumine et surgit, quand la baigneuse plonge et cherche, en leur logis, l'étoile ou le galet, l'algue ou le coquillage. L'étoile, dans le ciel éclair, quelques mirages, métamorphose en flamme un vol de goéland, en saveur de baiser l'air et ses parfums lents. Qu'un pied se marque, ici dans l'épaisseur du sable, le soleil séchera cette empreinte et sa fable.